Salut à toutes et à toutes, j'espère que vous allez bien. Et soyez les bienvenus dans ce tout nouveau jeu d'horreur. Alors, jeu d'horreur de jeu d'horreur. Serre de poule, je ne pourrai plus continuer. Malheureusement parce qu'il n'arrêtait pas de cracher et cracher. Malheureusement, il n'arrêtait pas de bugger et de casser. Du coup, ça faisait bugger mon ordi. Donc, j'ai désinstallé et je ferai plus de vidéos dessus. Je suis vraiment désolé, vous pourrez pas voir la suite. Mais soyez bienvenus dans Easy. Je sais même pas si c'est vraiment ça. Le jeu d'horreur. C'est parti. Ok. Non, vidéo. Ouais. Ok. You. À quitter, d'accord. Écoute, tu quittes. Hein. Je vais normal, il faut trouver 20 sacs de poudre. On peut utiliser les yeux pour regarder où il est. Donc en gros, faut trouver de l'or. Donc or, ça veut dire où. On peut, ok. Donc faut marcher, faut trouver des sacs d'or. Avec les yeux, on peut trouver on peut regarder où le monstre y est. Bien sûr. Parce que malheureusement, il va avoir un monstre en plus. Je ne sais pas. Non. Tu vas à l'école demain? Si, pardon. Voilà. Je ne sais pas si je vais aller demain. Pourquoi? J'ai demandé à maman, mais bon. Et quoi, Loulou? J'ai demandé à maman, mais bon. Ouais, bah, à l'école, c'est le dernier jour que tu verras ta copine. J'ai demandé à ce que j'y vais quand même. What? J'ai récupéré quoi? Ah d'accord, donc on peut ouvrir les portes, d'accord. Quoi? C'est tout? C'est ça qu'on doit récupérer, d'accord. Mais c'est quoi qu'il faut esquiver? D'accord, donc. Et ça c'est la map, d'accord. Et les yeux, il faut en trouver un pour en utiliser. Est-ce que j'ai compris? C'est assorti, putain. C'est quoi? En placard à balai. Ok, je suis dans une cuisine. Eh ben, ici ça s'est très mal passé. Ouais. Faut pas ouvrir ça. Et frigo non plus. D'accord. On en a 3, c'est plutôt. C'est déjà un beau commencement. C'est quoi ça? Oh putain. Chut. Arrêtez. What? Oh putain. On est puni. Ta gueule. Ta gueule, vous. Le vase, pardon. Non, moi je dis, c'est un vase. Je dis vous, mais c'est un vase.
Quel triso. Regarde, c'est ça, non, mais- Bon, il est parti. Je pense. Allez, avance. Je suis où là? Le genre de piano. Oh merde! Bon, les objets ne bougent pas, donc ça veut dire qu'il n'est pas encore là. On a fait exprès. Ils sont debout. Bah, si ça va venir. C'est là, debout. Là, ça peut faire ça madame. Ouais, tu peux faire. Ouais, vas-y, tu peux faire. Non mais oh, Ouais. d'où on claque les portes? Et tu vas toujours. Et tu vas toujours te. Oh putain, lumière. S'il te plaît. Oh putain, ça a foiré. Lumière. Putain. Elle est où? Ah, bien sûr, du papier cul. On en aura besoin si on se chie dessus. Ah. Ouh. Chut. Chut. Arrêtez! Vous allez me faire opérer! Oh! Calmez-vous! Ça pourrait pas être pire. Ah, oui! Ah, ça fait plaisir. Je suis aujourd'hui comment vous voulez. Chut. C'est qui tremble là? Ordinateur! Ta gueule! Mais tais-toi putain! Tu veux mourir ou pas? Je sais que tu trembles. Je sais que tu as peur. Ta gueule! Ça pourrait pas être pire. Être pire. Merde. Merde. Elle est où là? Bien, et tout en bas. Tu vas à droite et tu vois un feu. What? Oh, j'en ai vu un. Ouais, tu vas voir un feu. Oh, bien, Et là, tu vas à gauche. bien. Ouais. Et putain. Encore. Oh! Elle est où là? Tu arrives au feu, tu vas à gauche. D'accord, elle Tu vas descend. tomber genre
alors, c'est bien industriel un peu. Là, tu le vois. Comment tu en as? Oui, je suis. Oh, s'il vous plaît. Ne pète pas tant que je suis dans les couloirs. Je sais où aller, je sais. Faut se barrer. Oh mais peut-être on va réussir. Faut pas lire, c'est pas un document. Non, ça va. Je suis monté pour rien. Oh merde. Merde, je suis bloqué. Oh putain. Yes, moi. Sortir. Ah. Non, je veux sortir d'ici, moi. Et bah ouais, c'est cette marche là qui me fait chier. Allez les gars, ça pourrait pas être pire, putain. Être pire que être bloqué là-dedans. Oui, on pourrait sauter. Non, on peut pas sauter. Bah écoutez, je suis vraiment désolé, on sera obligé de se quitter là maintenant. Je suis vraiment dégoûté de la life parce qu'on a 16. Il y a encore quelques trucs qui peuvent nous repasser. Parce que je crois qu'il faut en récupérer 20. En tout cas, si vous avez aimé la vidéo, n'hésitez pas à me faire des commentaires, me mettre un commentaire aussi. J'ai carrément tout gâché. N'hésitez pas à mettre un pouce bleu. Ah, putain, oh putain, je suis trop fatigué pour ces conneries. N'hésitez pas à vous abonner. Mettez un commentaire aussi, ça fait toujours plaisir. Et de liker la vidéo, ça me ferait savoir que vous aimez et que vous aimez et que vous aimez pas. Moi je vous dis ciao tout le monde, portez-vous bien, je vous fais des gros bisous tout partout. Et quand je vous dis tout partout, ça compte un aime, le bout de votre petit nez. Et bien sûr, si ça vous tente, n'hésitez pas à partager la vidéo sur Twitter, Instagram, Facebook, etc., etc., etc. Bien sûr, à partager aussi avec partager les vidéos avec toute autre personne. Voilà. Putain, je suis trop fatigué pour ces conneries.